Cây, nghe chăm. Amapenzi ya Roma chwati atukulire ukikutera kuliba no oja kwatera amapenzi koranje atukore na wewe konga kibono omwisuri yakuruko Mugwano leo rikani kasinia agatero kulia akaikaransa nsaka kulika muna yale mapenzi yako kulire ndu oikaransa te para saa 3 okanyetso mwana ndaruere kona omubache lakini ayeno mungwana omwana oli umesimama na yeye yani umesimama na yeye watene nere mno musati yani ninyorete kwanza mnaliringi na asirete ogachangamuka yani wewe uko hapa na pale mapenzi yako kusika segi mara nechi nko gwatia mara nore gali ndoche mara kusenka ibako kurange tokenyere no emboga nore uko Kenya yani ogachangamuka tuko mutinyanya kuchia uko hapa na pale ogasika you are very busy man onyendri yore busy onyendri yore busy nje liko ikaranstari yango mugimambie lakini ukakonyo mwana oli if I can remember ukamsaidia yani you gave that man as good send off yani utatuara chivesa machwati what you did unahitajika hapa uko pale kurangeri kuchiano ole gotomu gochiano ole onye nechingo gochia mache roche okami inkyo mwana oli atagwanjire asu mwana oli araikire kaebe buna kwa mkonyete machwati era aba magoso sana omwana oli umemsaidia sana nyanja ama kwa mkonye
Ngama. Kai mama, kwanza naye nare kwa ntugocha. Nse twari kolibya. Ntugocha kwanza. Akiga temba baba. Enkweva narangili nyantama. Na kiaurocha, nkitorocha mbiyanda. Biyole kabisa. Na kiaurocha. Rero chenjeti. Rero no chenjeti gachemba tigango tebya eno yone ninkumanyete. No chenjeti. Mudi jia onjiri buya. Bono manyete. Igora senginchu wachite chinsa chiaelije. Karanande ko chikwaro sire tindi konya kokoeresa kendi. Ngase no maito omwana oria omongino ori anti yao ere ni kuna asirete. Metinyire nga yaelije eberi. Bono karango omwana ori nyanchama igatigara bobi. Nare komoreta nabari kobera. Na noro chumna momuromi na somera egasi asomera akarobo engineer naye ngo asomera obunyagitari no chogende ninche bwe kangocha gutigara hande gintu kindi niki omwana oria enaro chinga tigabere gaiga libaga ngo chikoreta omuntu bande nche komurika anda komanyito mate na bako ngonchokera na mbo tukangure bintu lakini karango omwana oye ntakana tigamorete gaiga abera kuri gasi libaga lyo mufanyikazi mbo bena akorete ndibono kundigiriri gachemba gaki jinkararendo mwana uri tigakore kitigacha libaga nkori ko mufanyikazi tigacha kore gasi ako kore gasi kabisa omwaka koera na ndoro china kurite school ngaranga rende ka omwaka koera tokonyora na bekira ndia kabesa kali kaye moire kosi kasa enoro chine yobonya gitari gwakura lakini nkararende naki enko moire yobonya gitari bono Ubonya gitari. Nande yaya ngase ni chenkonya kwebo uri bono nande nkarora yaya gachembone asomera tubunya gitari oyo ntagita asomera ECD ebigikosi ebike kwanyure Naye wachire. tari na achiro omwana one mbuya nkubanga gaki bono renda asomera eyo egekogera nabonda moiro obunyagitari obachi asomere omae konyoro gwetira amagisi orikirwa obodokita buri bwe iguru ajuche kuna kubita abantu kisindane ero kari kogenda ari chiri chinene no chimaete chiri ababunge baguchi tuchimaete Ngiki banu gweto kongeresa mama. Ngiki gweto otirene kabisa kongeresa. lakini rende ngatiga tiganda rako tebi ngatiga bono ni chichinge chingago somera bono na chintagete lakini tigara akori gasi omwaka omugima agokora igasi ero despite the fact thing amangana yobwanchani nonya kindeiga I'm not okay at all nimbwate keriri andagete kerime yana andage chande oromna no mirepa I'm not taking food timbwate peace of mind birenkere byanyali ayo monyene to yoga okunya goseka seka to tran kangonge comfort no ndini now you see akabanonde so kera kwa ranka na stay gari talinga ne chia fit na ariko I'm draining to think around unabona okosira umungineren mangu abanyanja it pains me until now mogintenene na please understand why uma teni kine to munginori kimorochi munande kanenta kanande you know very well ekere mamu mitasira pombuka na beteni kindo kwende school no munginoria nyumantara cha kumanya nyanchama I used to go there noto kagoraga sumeke banda kiae ebigute byogo pima nto what a bond as a family friend baba watu wakana mama but all of a sudden ukubwa komonene wakoreka lakini bono tokatikara chintorobo tikalenta kana oroje my ground very safe at all no mwana okonyora nere na chakiri kumonya igo busani basoire nirine yamate na manyete no munginera nyorale it really pains me kabere now you see ukali na gachaga serikali kama bati konya gwesaka sego korena na inche koni chinchu tegantari mundu mucha wakangera that's very good okwirwanerera ogwetoma kuchituma mwana meni kungangana nikujituma enigo bwairire mwarogo bande nyomba nebichayago bongo sega ngwe chanda Mama, mbuya
ase okongeresa lakini tigangotebiga iga igo mochioyoga omori kutokori ko musacha tari mokungu nande kosa tianda ara kunyori buya buya nunyorete mama nunyorete karane era ni akwete mangana kyare go kwanu ekyabete nayo moroki nagoitirarani taibo bona ga kuimukire omwana bwera nino nero kore tache komenya akaika munabo mori kwogo mama igo kweba tiaba nongo tebiga nyanchama tari kobera gegento getangani nande skuru te yogotema na ibono gwekoro muya okomoire skuru buya nko inyori nonyorete binto baro gotokorera omwana okwanza kare akorota matemo agete numetira be agete gekona baetira bangetaniri nonyorete mama akendra ko geutokera lakini ko kubambokera kere nche na gotebi kendra igo ekoro muya ucha se family ebi nande tiyangotere nyanchama tari kobera akaiga airi abiuria sana ndo mwiro abero lakini nje mwana utiri komenere nyumba kaiga nonya nani kiro monto mama tigabo koli mosigoye kwa igure nyanchama yuko ngotete kobeka kaiga nabwata bairi baya bangao tari ya nje boiri na mochiori ndu akorete mama ka kinyo tumna kwa kumba ke barasa na witirere ni kwa mubekira mbera arafu mama yango ligereria kora no tagete in fact genton kerige koroma bunekere omonto korogiri amsuri okorogiri enchera oso koire endoani ochikubwate ensu o disappear otarabwata none nso manyana moretera. It's really bad. Unabona kera na kore school orozen class itu might na ko asing into noroche e grounding a kevin to setting is very bad. To keruanera ke kasongo to kamanya. No, you can say hi, hello, yes. Omonginorie kerenko gendari ke banda. I remember a very nice morning. My evening hours. Ko gendari na go domela. Ebinyanya. Ko romonginorie na bato ngetu musuma ko nya gusibebi into bya yari kumbelana ngo syange chinju. Oko ndenga machwat. Timocha morale ramato. Ncherende teye karakali. Hono mna chinju wecho chengo siba. It not supposed to nyana tinga. Na ero nege mukya kabesa ni beka chinju kuchiago. Chaka dono go tari pa. Margo ba wasuri nyumba nege tumugu. Sanga sangereria mambio kobomo. Aka gante binga tari ro ko ko kemos. No ora mua. To masikura nerimo. Hono rochina akini amagrona. Ora na igoire chibos chigo. Na I see good and bad. Mungu no yoma to siriro. Tepe ni mbwate nkoro ya neno bwancha ni konyoro mungu no lia ngoroge tibuno mwana ye akambe kerera iga. It's really paining me terribly. Despite the fact thing aninga chito mo squad. Yancha makara mo beka kan. Afro stuff friend. Uli konyoro nero be ire mama. Anyway, that's for another day. Now, the issue Quante binga begete usinichi after booms and wherever. Ige koro tendu na monko. Lakini tinkora e koro tombenchara. Now, nyanchama no warega. Talibe sambuat nina nasira 2 months ago. Talikenda bwata kuli. I'm the one who profile. Okoni misiye yane. Obonchu bobo. Na acho niga nanya kobekerani kwanyora bwata misini emi. Bono no mwana lino nekyo na ke mwaka mnoro chensere iga o ikanto kini mbata ka 7 na you see ikotari wanja kwane o kuno kwenyo Oma iteke temba tiganda agotebi omwana ono nchino omoibori munando omoibori amanyinga na bagosera nonya ne bukungo tebire ngakora maya yogende tonya kurigirira maiga kirira mama nandi kwanza tiganda ara kobori kirira abtu na kurigere maiga mukari gukwana bono na tu akina iga no minto gaiga twana kogenda mechi abantu tuchikomenyo ndwana kogenda omwana onyanchama no nyina arenge moyo itukundira tachite no niga mama tana korokana inki bona aro kyagarete
akaroti gachege ikaminto abairi bai barabange akarigere riga kwenda akarabo no kaminto na go chabe kema taibo mama tigango tebiko ikana ande bono igonyikwe nyanja mo yuna tabana tar kobera nande no ko kendra kumobeka gaiga none ndagira ko mama kirankwane nje tori konsome ngar ase kyo konsome inche na moretete kechemba ye no yone ingari baga ambone uko gambere buno mwana nyaruka bono omwana oyo nyanja mekera chita inche na moreta kwaigure tigabera egente getangani mbona komenya akorara bwona chirumo bwate kurumo inuga iko ugende ikoni iri ugende kwanza nero yabageni chirumo bwata chiabageni satu endagira kori ne yane sabuni agwesiberi ne yane na igubo bebono ige nkomo beke gari gose pikipiki ndangeri paka geita gari emoire nyagitari kwaigure igo tigakoreta mang'ana mange mono ngar nchenyoko nyigwe kwani bure otegerere nyanja masikana nyanja matigabera agakosi akuna teba chagende ayubu nyagitari bwa obu no konyora mbuya mono mama bururumbwa monyene amate echana busai nachuati tekate mangana gwa kwanire na marito nenda makongu emechanda ero gwetire ni mingi okonyo mwana orio o Helen gwa korire gento kirekia muno musacha ende ngogote inga endelea hivyo remereri goikore mereri mechano ni mingi lakini goikore mereri bantu na mange bagwetera iskari lakini aya waroke mnananya tegereire na makongu mono nende ngo I heard you o remereri obo muremeri nendo oitome kabisa haimaanishi kwamba utalala. Thank you. Naende number 1 gento ndago advice inche buna man to man woniga tema sano iko mwana oliange bukindu no bonge moikange tabase ko feeling onde tayorange nere tabugati moibori isena asirete ina nere uyu nere obwatise mwana oli otigaire ntakana sintakana ine cyanya sai lakini nae bono muna warenge no busani buri ko tebanga Eleni na korogeto mwana oye okaba buno mu muroye iko mwana oliange elindanyo wala libirira eli akabiri enshuwa ngabono mwana olingo chiole ya moi inshuwa nyendire kunyareka no mwana oli moikange nindi kunyareka nanga busani boino kobora agendere nyomo mwana eline no anyina gari asare mbera aigunga yani ngano eireria yeikeranete nande tigango teiga mama kwa mwire kumubeka mna kwa nsomere na igure lakini tigango teiga mwiso ko ndo komenya na room emo ndagire ndo yose akorosi mama tinkoragira tiari akurugere mna kwa mara tate akurugere kwa ragira nande bono tiganda ra kuburi gento kende ngoko mna kwa mara tire mno mfanyi kazi kwanza buya karato korgere ryo muchioyo gaskiere gege gokoru gaski mamere gege gokoru aiwie kaiga bori ga na tata bwe kaiga ko swadi koruga kuma kaga na tata eyuna gasien kong usari kontenga bono kware tire nyanja machi ko mfanyi kazi mwako mugima mama inteti ko kwana mangi na inteti ko kuna okogechi zaidi lakini ngora ngia ina kwana kwa ranya igure aisanire babo mwana ona na igure lakini rende
Ntageto wake sabu ga buya. Iratoka ninje omongina sasoki na akure. Ngina gechemba. Nayo utigale buna nyanja ama akorete ki atigarete nogani obakoni. Nogani. Njiro monto manena bongo etenenera. Oh. Lakini rende nyuma utarachi wetenenera. Kuikogani obakoni. Wano maite nyanja ama ngina agakwa. Na isa agakwa. Unde taiyo. Akorigere na no korigere liga akorigere buna matanga era tega katigale era bwe kachege iga. Nkaru mwana uri tigata. Kwarari. Nonya naye na bera atoke ngaki na akure nayo takaba amate naye bakoire aseriberera rire moko na kugambo bonya gukiera iri bono baba. Kigego koriga chambone. Ekoromuya nagote ekoromuya. Tiganye ekoromuya yenje tiganye ekoromuya tigamokorera maya nyasaye na bakungakana. Enigo bwairire mwarogo bande nyomba nebichayago. Ongo sega ngwe chanda.